Sekarang kita akan mendengarkan pengajian Kitab Ihya Ulumuddin bersama Abu Syekh Hasanul Basri, pimpinan Pesantren Mudi Mesra, Samalanga. من التوكل فقال: التعلق بالله تعالى في كل حال. فقال السائل: زدني. فقال: ترك كل سبب يوصل إلى سبب حتى يكون الحق هو المتولي لذلك. فالأول عام للمقامات الثلاث، الثاني إشارة إلى المقام الثالث خاصة، وهو مثل توكل إبراهيم صلى الله عليه وسلم. Dan ditanyakan akan Abu Abdillah Quraisy mengenai dengan tawakal. Di mantong meuputa-puta bak definisi tawakal menurut para ulama dan menurut hal droe masing-masing. Ikot keu padum-padum droe ulama. Uroe nyoe definisi tawakal menurut Abu Abdillah. Maka menjawab ia, menggantung dengan Allah Ta'ala pada tiap-tiap hal. Barangkapeue mantong pulang kepada Allah. Makna ta'alluq, menggantung, dia namanya menggantung, ya, ke rumah, i'timad alaih, berpegang, berserah diri. Peue mantong yang terjadi daripada Allah, siap untuk menerima. Rupanya, ureuëng teumanyong hana puas tentang definisi tawakal, maka berkata orang yang bertanya, "Tambah olehmu untukku." Hana gak jeulaih lom. Neutamah beutôi. Maka menjawab ianya Abu Abdillah, dianya tawakal itu meninggalkan tiap-tiap sebab yang menyampaikan ia sebab kepada sebab yang lain, sehingga bahwa nalah Al-Haq Allah, dianya Allah itu yang mengurus bagi demikian sebab-sebab. Ditambahan menurut Abu Abdillah, likulli syai'in sababun. Kaedah yang dua. Terjadinya sesuatu ka jeuet keu adat, kebiasaan Allah melalui sebab. Maté pot moto. Untuk menghasilkan tawakal, pinah ipot moto nyan. Jadi, watèe lom geuti kepada Allah yang menjadikan pot bak moto dan menjadikan mati. Dia mana ni? Sebab ruh Allah bak kejadian sesuatu adalah dari segi khalqu wal ijad. Jadi, bèk peudaleh lé keu moto, peudaleh kepada ureuëng peugöt sebab. Al-Haq Al-Mutawalli. Allah yang mengurus bagi demikian sebab. Nyang peugöt pot bak moto, nyang peugöt maté bak ureuëng keunong pot Allah. Nyang peudaleh keunan. Mandum nyan keuh tawakal. Itu hana beungèh keu ureuëng ba moto. Hana beungèh keu malèe mawöng. Hana beungèh keu dokto, karena ladôm keunan nyang beungèh keu dokto terlambat ditangani. Trok bak UGD hana dokto ciré di. Bak dokto kan dia ciré di. Tapeugah dia, tapi watèe trok sagoe beungèh di sini. Nyan manusia aja dulu. Karena biasa ureuëng, punya ileumèe meunoe, nyang kehendaki ileumèe lagèe nyan, pakai droe meunan. Manusia, kamu. Nyang hana panyang lé jaweueb manusia. Manok mantong itu. Ka habéh. Pat beda cit ureueng beuet ngon hana beuet. Ureueng beuet geuteupeue desya. Ureueng beuet geuteupeue nyang ka kon walaupun han ék. Nyoe meunan cit phon ta'alluq iktimad dengan Allah pada tiap-tiap hal. Watèe hana muphom ureueng nyan geujelaskan dengan meninggalkan seluruh sebab. Nyang seubab nyan na seubab laén lom, na seubab laén lom, na seubab laén lom, peuék laju beutrok bak Al-Haq wal Mutawalli, Allah yang mengurus. Jadi hana lé meudaleh sahoe, meudaleh kepada Allah yang mentakdirkan segala sesuatu. Nyan keuh tawakal. Ya, tapi yo teuingat lôn peugah laju. Na ukeue hana menafikan, harrik yadak anzil alaika rizqa, bèk tu'on. Nyoe, nyoe kan ka hana jak u blang lé kan? Duek mantong hah babah nyan dikeue usaha nyang ka jeuet keu salah satu jalur untuk mendapat rezeki bagi geutanyoe. Jawaban Abu Abdillah, fal awalu amun. Nyang phon, soe nyang phon, jadi sieu dia. Umum that mantong bagi makam yang ketiga. Dan yang kedua, peue ya? Fal awalu amun lil maqamatis salas. Definisi yang pertama dicakup bagi posisi tawakal nyang lhèe, satu, dua, tiga. Item lom mandum. Karena ta'alluq billah la budda. Sabab dalam lhèe boh makam tawakal nyan ta'alluq billah na mandum. Jadi secara umum, peue keu jenis. Dalam jenis jih itamong ban lhèe boh. Karena ban lhèe boh ikat droe dengan Allah na mandum, cuma beda jih. Tingkat pertama muwakil dengan wakil, kedua anak dengan ibu, keulhèe mayit dengan orang yang memandikan. Kesemuanya ada ta'alluq. Maka dari sisi na ta'alluq sama ban lhèe boh. Ta'alluq billah. Beda bak fasal jih enteuk. Maka definisi yang pertama, hana lupa lé ka dari siap, nyoe na peureulèe, nyoe na peureulèe saban ngon lôn jih cit. Lôn na peureulèe lé. Itu nyang peureulèe beutôi, nyan dicakup kepada ban lhèe boh peringkat tawakal. Horot meuteumé rot jeunès. Nah, nyan ka pakai mantek. Nanti bah kamoe beuh balai beuton, usul tinggai keudroe, mantek tinggai keudroe. Ban kheun ka pakai jeunès, ka pakai mantek. Dari segi jeunès, nyan ka pakai mantek. Mah na tapeugah lé, al-insanu hayawan natiq. Ha, jadi jeunès beunyan ni tanya kan? Hayawan. Wasani isyaratun ilal maqami salis khassah. Yang kedua, isyarah kepada makam nyang keulhèe. Tok-tok. Makam nyang keulhèe lagèe manyèt dikeue ureueng teumanoe. Nyoe dalam geupeugah, berarti guru dalam bidang tasawuf kadang-kadang geujawab pertanyaan menurut kadar makam ureueng teumanyong. Jadi, kon makam droe kadang-kadang, makam ureueng teumanyong. Sesuai dengan kaedah khatibin nas ala qadri uqulihim. Nyang tapeugah tingkat tinggi nyang muphom. Tapeugah tingkat nyang rendah. Maka jawaban pertama nyan untuk ureueng teumanyong nyang gobnyan mungkin bak makam nyang pertama. Jawaban nyang kedua nyan keu ureueng nyang ka makam keulhèe. Wa huwa, dianya makam nyang keulhèe, itu misal tawakal Ibrahim, rahmat Allah atasnya dan salam. Paih that contoh, contoh manyang that hai Nabi Ibrahim. Ini oleh Jibril alaihissalam, "Alaka hajatun?" Adakah bagimu hajat? Nyan sangat galak apui. Watèe geutiek lé Namrud. jipakat jak. Bak surah geutanyoe acara ritual, acara keagamaan. Ini sakim. Ha, lôn jak lôn sakét ulèe lôn. Plu lôn. Meulikot awaknyan meugeuproh lé patong. Nyoe nyan lah. Lé geuproh patong geucok baci. Kamoe Aceh Utara baci. Aceh Pidie kapak. Galang Samalanga. Ya, Samalanga di teungoh-teungoh iduek laén lom. Galang. Geulak bak nyoe rayeuk. Watèe woe nyan ka jitanyong, "A antal ladzi fa'alta hadza bi alihatina?" Nyan hana lôn hafai, jak nyoe lôn ingat. Lôn peugah nyoe kon keu bangga, droeneuh hana yakin keu lôn. Nyoe kan? Pakon jeuet lé lôn beuet Quran nyang sagai. Baca Quran nyang Ramadan 28 geu tamat. Maka watèe peurlu jipakèk laju, siap pakai. "A antal ladzi fa'alta hadza bi alihatina?" Nyoe kah peulaku nyoe ngon Tuhan kamoe? Dia tanya. Nyan hana tu'oh ayat lé. Dah teuk jeuet. Katanya bak nyoe rayeuk nyan. Nyan keu watèe nyan ni. Iyok teumanyong keunan, peue teumanyong nyang batèe. Baru sadar bacut, tanyoe ka salah baroe. Nyan ban dakwah Nabi Ibrahim. Hana geujak kheun langsong ka salah peue ka seumah batèe. Lheueh geuproh laén tu, tinggai nyoe rayeuk, watèe tanyong peue kah peulaku ka proh Tuhan kamoe, ka tanyong bak Tuhan keumandan nampak. Tanyong sama keumandan Ibrahim, peue peudeh apui, peudeh apui dari macam-macam apui, apui mirah. Ka putéh tinggai dudoe apui. Rupanya watèe ka brat that seuuem putéh. Nyang ka hana patéh. Pakon apui tanyoe hana brat that seuuem berarti lom. Mantong mirah. Itam. Watèe neutiek Nabi Ibrahim keunan hanjeuet teuk karena ka seuuem that. Nyang keuh inan peugöt manjaniq. Peugöt peutah. Nyan lhèe soe lé Iblih jak peurunoe biasa lagèe nyan trok droe bak sipat nyang seulai nyan sikana. Watèe ka rhot lam apui ka trok Jibrail nyan keuh. Nyan sejarah singkat untuk refreshing tanyoe, sabab nyoe takheun kitab teungeut. Nyoe tapeugah haba nyan jaga nyan droe cit keureuja. Peue tanyong? A laka hajatun, adakah bagimu itu hajat? Maka menjawab ia Ibrahim, amma ilaik fala. Meunyoe keu droeneuh Jibrail hana. Sabab gobnyan ka peunoh tawakal gobnyan kepada Allah. Allah ka geuteupeue gobnyan lam apui. Nyang geubiarkan untuk tutong, ka keuh. Sabab nyang tot Allah kon apui, kon Namrud. Ya, nyan ban si Ibrahim. Pakon lagèe nyan geujaweueb? Karena adalah soal Jibril itu sebab yang membawa kilom kepada sebab. Dan nyang sebab, na sebab lom teuk meunyoe geujaweueb na hajat baru geucok, geulindungi. Imma geupinah atau geupageue ngon sayap, ngon sayeuep Jibrail nyang bèk tutong. Nah, kan dua boh sebab nyan. Tanyong sebab, lindungi pun sebab yang kedua setelah jawaban na hajat. Geujaweueb teuk, amma ilaik fala. Dianya sebab yang kedua, sebab pertama soal, sebab yang kedua hifzu Jibril lahu. Pelihara Jibril baginya Ibrahim. Fataraka dzalik, geutinggai ianya Ibrahim akan demikian sebab yang pertama, karena percaya dengan bahwa sungguh Allah Ta'ala, jika neukeundak ianya Allah peutundok Jibril bagi demikian, maka adalah dianya Jibril itu mutawalli lidzalik. Meunyoe Allah geubri keukuasaan keupada Jibril, berarti nyang urôh Ibrahim eunteuk bèk seuuem apui adalah Jibril, kon lé Allah. Wa hadza halun mabhut ghaib an nafsihi billahi ta'ala. Nyoe model Nabi Ibrahim, ya, bèk meulumpoe tanyoe keunan. Hal ureueng nyang ka tahe ganteue, nyang ka ghaib daripada dirinya, terfokus dengan Allah. Nyoe meunyoe salah-salah boh makna, rila mandum. Lagèe bak wukuf lam suluk, berhenti mengingat Allah. tulisan. Peue makna wukuf? Berhenti mengingat Allah. Meunyoe bina pelajaran suluk di dikeue sabe taingat Allah, nyoe ka piôh hana lé ingat Allah. Berhenti daripada segala sesuatu yang lain Allah. Fokus kepada ingat Allah. Ha, nyoe lagèe nyan cit. Hana geuthèe droe lé. Jangankan alam, droe hana geuthèe. Nyan makna mabhut ghaib an nafsih. Ka tahe ganteue tapi kon bangai, kon pungo. Hana terasa na droe dan na nyang kon Allah, hanya nyang na Allah. Nah, billah dikira. Jeuet neuci'eu-ci'eu tulisan lé. Tulisan. Salah beumakna, salah lahia. Maka lôn brat teujalok salah-salah tarekat bak ujong, karena ureueng teurimong ijazah mursyid, wakil mursyid, munafis, khalifah, ureueng nyang hana mengerti tasawuf. Até keunto ngon Allah, geubayang laju gobnyan Allah meucupo geuduek inan, ya, duek teungoh keuneureng ngon gurèe inan. Tauhid hana bereh. Makanya posisi zikir nyan terakhir jih. Kalau bereh tauhid, fikih dan tasawuf ada yang fardu ain, pilih lanjutkan mencari ilmu untuk menjadi seorang ulama dan bisa mengembangkan ilmu, atau hana urusan geutanyoe, peureulèe droe geutanyoe mantong beutôi ngon Allah. Jak ibadat. Tinggai manusia, jak ibadat. Geukheun abid. Meunyoe meudeh, alim. Di mana? Jadi, tanyoe watèe ka lheueh meurunoe peureulèe tauhid, fikih, tasawuf, pilih jadi alim atau jadi abid. Nyang bèk meulawok-lawok. Ileumèe gohlom sép, ingin jadi abid. Ka keuh surah ureueng pasoe cangguek lam geupiah tu. Na kan? Lam kitab peue? Raqi? Na tu. Raqi Ubudiyah. Ibadat keudroe tapi cangguek sayang manusia, peue nan, binatang meunyawöng ka maté culok lam geupiah. Di seumeu udép seumayang nasa. Nyan contoh. Jadi zikir bukan segala-galanya. Terakhir, untuk melanjutkan posisi seorang abid mendekatkan diri kepada Allah dengan memperbanyak zikir. Mai tanyoe nyang ka beuet jeuet cit. Ka hanjeuet. Hai. Hana ureueng peugah tanyoe beuet nyoe hanjeuet beutôi droe ngon Allah. Karena ubena ulama-ulama awai mandum abid dan alim. Paham? Contoh terakhir Abuya. Murid-murid Abuya na cit nyang lagèe nyan, nèk Abu miseue cit. Nyang po siblah mantong lam wirid gobnyan. Geutanyoe ka bansa donya ka trok. Mandum ulama-ulama awai nyang rayeuk-rayeuk, alim dan abid bandua ék gawoe. Nyoe keu geutanyoe. Ha, ék tagawoe bandua, silakan piléh. Maka peue cit neupeugah suluk nyan keu jalur ureueng nyang ingin keuneuk tinggai beuet. Kadang keuneuk meuratéb keudroe bèk hana geudoa. Oh, keuneuk gawoe bandua. Trok sikhan rot sapeue jeuet cit. Han tercapai puncak kadang-kadang. Nah, masalah. Jadi bèk na anggapan bahwa meunyoe tanyoe ingin peuleueh ileumèe, tinggai ibadat nyan keu. Sabab jeuet kombinasi jih. Lam ruweueng ka han ék takalon kitab, cok bong sabah, tatôb droe, tahit-hit laju inan dua ga kan. Ka teungoh teuh inan tabeuet lom. Cok kitab takalon lom, taseumeubeut, tabeuet, taceuramah. Bergelimang dalam dua hal, talabul ilmi, nasyrul ilmi, dan ibadah. Maka ilmu, amal, nasyar. Ilmu itulah untuk menjadi ulama, amal untuk menjadi abid, nasyar posisi kita sebagai pewaris para nabi. Maka, ayo kan? Ayo, ada peugah, ada peubuet. Mudah-mudahan ada peubuet kan? Lebih-lebih, la yukallifullah, kana ayat. Nyan makna mabhut. Cocok makna cit kamus, kadang na nyang paih lom. Madhus. Ya, madhus na dalam. Ureueng ka dahsyat, dahsyat ka ureueng terkejut. Terkejut dengan sesuatu hingga tahe. Nyang meunan keuh hal Ibrahim watèe ka lam apui, gobnyan hana perasaan, jangankan alam, droe geuh hana, nyang na cit Allah. Nyoe ho penjelasan jih, teukeudi likot salah-salah saboh makna, falam yara ma'ahu ghairah. Maka meunyoe ka lagèe nyan, mabhut ghaib an nafsihi billah, Meunyoe anillah, ya Allah, Allah hana, billah. Nyan takée dengan makna ba. Musahabah dengan Allah atau ma'iyah dengan Allah, lagée lam pelajaran suluk, na muraqabah, ma'iyah. Hana deuh kalon serta Allah selain nyang Allah. Wa huwa hal aziz, suatu kondisi yang sangat jarang terjadi pada dirinya Ibrahim. Rupanya gobnyan nyang ka tingkat Nabi, trok bak tingkat nyan pih kon sabe, bèk tabayangkan Nabi Ibrahim lagèe nyan sabe, gobnyan mabhut, kon. Aziz. Aziz kon nyang meuseukét. Bahasa Indonesia meuseukét pun jarang terjadi. Bak droe Nabi Ibrahim pun jarang terjadi. Wa dawamu, dan jarang lom dawam, teukeudi terjadi siklip-siklap. Makanya keuneuk ingat, bak bab kasyaf, kasyaf nyan kon dawam. Kuasa aulia pun kon dawam bak sidroe ureueng. Siat kasyaf, nyan ka gadôh nanti. Nyang keujadian aneuk muda nyang kalon mak ka geuhu lam nuraka. Na siat ka geuteubiet dari nuraka tamong syeuruga. Nyan ka hana deuh lé keudeh. In wujida ab'ad min wa az, jika diperdapatkan akan hal tersebut, ab'ad min wa az. Kira apa maknanya? Alangkah jauh. In wujida fi salik, kita mah dalam nyoe kan libat Nabi Ibrahim berarti. Di dalam na tambahan lom, falam yara ma'ahu ghairah li fanaihi fihi anhu. Karena fananya Ibrahim padanya hal jauh daripada selain Allah. Ubena nyang kon Allah fana mandum. Di Muhammadiyah disangka fana geutanyoe. Maka muskil lam ulèe jih kiban ureueng mursyid geupeurunoe suluk keu ureueng, beufana ka maté ureueng mandum. Watèe kheun makam fana, soe nyang fana? Nyang kon Allah. Nyang kon Allah teumasok droe. Bèk phon kon droe lagèe peugah ka maté, makna fana inoe teurasa hana kon maté. Nyan inoe Nabi Ibrahim pakon hana, pakon mabhut, karena ka fana dalam hal nyan daripada nyang kon Allah. Nyang geupeugah, wa huwa, fana nyang lagèe nyan, halun azizun fi nafsi, hal yang sangat jarang terjadi pada dirinya Nabi Ibrahim. Wa dawamuhu, dan hal lom nyang aziz dawamnya. Wa dawamihi, dah. Halun azizun fi nafsihi wa dawamih. Terjadi jarang, watèe terjadi pih hana dawam. In wajada, in wujida fi salik, hinoe geutamah. Jika diperdapatkan akan hal itu pada seseorang yang sedang menempuh jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah, ab'ad min wa a'az, yang lebih jauh lom daripada yang terjadi bak hal Nabi Ibrahim dan yang lebih meuziki lom. Nyoe titik nyoe. Titik, ya. Berarti sesuatu yang hana sering terjadi. Adak kheun Nabi Ibrahim, ureueng-ureueng yang sedang menempuh jalur mendekatkan diri kepada Allah, na cit kadang-kadang, cuma lebih brat jiôh daripada kondisi Nabi Ibrahim dan lebih brat meuziki daripada Nabi Ibrahim. Amper jih di bawah Nabi Ibrahim lom teukeudi na. Di dalam na geupeugah bacut, tawakal yang paling sempurna itulah apa yang terjadi bagi Nabi Ibrahim. Bak kheun amma ilaik fala. Karena gobnyan ka gaib. Ya, gaib, fana, i luwa pura bunoe lom. Gaib cit na, nyang saboh. Hana deuh selain Allah. Berkata Abu Sa'id Al-Kharas, bermula tawakal itu menggelepar dengan hana tetap dan tetap dengan tidak menggelepar. Gata gura jawaban. Nyoe kheun tawakal, eungkôt muloh. Na tom neujaréng eungkôt muloh? Watèe lheueh tacok bak jaréng kheun tatiek ateueng-ateueng, peue peugöt? Peue peugöt? Hah? Nyan ka tanyong idtirar. Hana piôh-piôh. Watèe piôh pih, teuka hai ipiôh, lagèe hana meugerak. Nyan ka cukôp gawa-gawa lom takrif nyan. Wa la'allahu, Imam Ghazali muphom geutanyoe hana muphom. Keu lagèe lam Tuhfah. Lam Tuhfah lé peugah ju ata hana muphom, dalam nyan hana peugah. Nyan geupeugah. Mudah-mudahan Abu Said dengan geupeugah definisi tawakal nyang lagèe nyan, itu isyarat kepada makam yang kedua, mak, aneuk miet ngon mak. Maka sukun seseorang dengan hana idtirar, tenang, tidak menggelepar, misalnya peue, abati-abati peue? Bati hana a. Isyarat kepada sukunil qalbi ilal wakil. Nyang ka wakil ya kau, nyang makam phon. Ha, keumeunan. Tentram até kepada ureueng nyang ka geuseurah buet bak ureueng nyan. Dan percayanya seseorang dengannya wakil. Wadtirabuhu, nyan watèe hana mot-mot, hana mubati-bati, nyan berarti percaya kepada ureueng bak geuseurah buet. Dan idtirab, menjanjian ka geubati-bati, hana piôh-piôh, isyarat kepada terkejutnya seseorang kepada wakil dan ibtihal, berserah diri, merendah dirinya seseorang di hadapan wakil, lagèe menggelepar tifil dengan badannya kepada ibunya. Aneuk miet watèe yo barangkapeue ka igrôp ateueh ma. Jadi idtirab inoe idtirab untuk berserah diri. Nyan ka makam kedua. Dan tenang até aneuk miet kepada tamam kasih sayangnya ibu. Jadi watèe hana mot-mot, nyan peunoh percaya kepada wakil. Watèe mot-mot, nyan pih tamam berserah diri, tenang até kepada tamam syafaqah ma. Jadi bergerak untuk berserah diri. Di likot hana lé bergerak karena ka peunoh percaya. Kheun Abu Ali Ad-Daqqaq, beuna tawakal itu lhèe boh derajat. Pertama tawakal, kemudian taslim, kemudian tafwid. Maka bermula mutawakkil, nyoe mutawakkil, na mim. Tentram kepada wa'adnya. Meunyoe tawakal, ureueng tawakal, tentram até karena na janji ngon seseorang. Jeuet lôn uroe keunan janjian, até hana tapike saboh-saboh urosan, kheun sidroe ureueng, nyan ka beureh. Jeuet lôn uroe. Dengan janji bunoe geutanyoe tentram siat, nyan tawakal. Wal musallim yaktafi bi ilmi. Ureueng nyang seurah droe geupadai dengan ilmunya. Nyoe teupeue bak Allah nyang geuh. Ya? Mutawakkil tenang kepada janji Allah. Ureueng seurah diri geupeumadai dengan ilmu Allah. Lagèe Nabi Ibrahim bunoe. Peue nyang tanyong, Allah geuteupeue lôn lam apui. Digeupadai dengan teupeue Allah. Hana gabuek geuh. Tenang. Nyan taslim kheun. Nyang keulhèe, tafwid. Sahib tafwid yardi bi hukmi. Ridha dengan hukumnya Allah. Kapan? Mutawakkil tenang kepada janji, ureueng taslim geupadai dengan ilmu Allah, ureueng tafwid ridha dengan hukum Allah. Nyan lhèe boh tingkat. Nyang paling tinggi nyang teuneulheueh sangat. Ya. Dan bermula ini itu isyarat kepada tafawut derajat nazarnya seseorang dengan idafah kepada manzur ilaih. Nazar kepada janji, nazar kepada ilmu, nazar kepada hukum. Nyang hinan terjadi lebih kurang. Karena ilmu huwal aslu. Yang paling tinggi adalah ilmu Allah. Takluk kepada wajib, mustahil, harus kan? Nyan nyang di ateueh that. Bunoe diyueb, tapi posisi jih di ateueh. Wa'du yattabi'uhu. Janji diikut ilmu. Hukmu yattabi'ul wa'da. Hukum Allah ikut kepada janji Allah. Dan hana ba'id bak ulée ateueh. Nyang payah beutrok keunan, sabab watée tapeugah hana jiôh, teuntang jiôh musafah. Nyan jiôh bak pemikiran, logika, bahwa adalah yang berat, yang biasa ateueh até ureuëng tawakal, itu meukeureuléng sesuatu daripada demikian. Ureuëng nyang ka berwasaf dengan tawakal, nyan salah saboh lam lhée nyan teutap na. Adakala kepada ilmu Allah, adakala kepada hukum Allah, adakala ridha, oh, ka kata janji bunoe. Janji saboh, hukum saboh teuk. Hadir han. Dan bagi para gurée, ulama, kita malanga biah hati-hati, nyang takheun gurée, gurée silét. Lôn pernah lôn peugah, Abu Panton nyan gurée lôn. Karena iteupeue lé awak Samalanga Abu Panton na geuteubiet, ya, meurunoe silét. Pike lôn, jeuet silét. Maka ndak.